Senchira jobo ikirano umuchimu liko no totigane na yango tumulekerana lyana inde hagendete ko kolekana nabekunyarekana buna maiga yokonyara masomo a Sechi University College ya munichi school ao asebirango bigoro emiremo nabekunyarekana yabolire Dwana boni go tokumanya gubuna omo sao yo moso musacho yo mokoro se wodelia yabogisero digagote yabuna nigagotume ko bungaini bwaye asoko ne kubuna nkwaga cyale nyumba Senchira yokonyara gotumeka eske gotera senchira yamagoko enenchira mu yoku rigelya atari gotumeka mete nakiye ekonyarekana dipona sanya namange asetaro yaigana garia bunegeta seniki Ndizi TV imeye binyoro igatokumirana no musacho yomo uyubona ukwagacha chinyomba chekerero kagotumeka liroba Tango Richard Osinyo Meroka nasomete school lakini nakora school ngende on university sauli aba yoli bataye ko Nyara nkamwa agateba no koba self reliance yani mbo muntu ingitinerete no na ari kune chikambani mbali bungo bwabere bokongu ngatisaiti kwitinerekia na kuri kunegasi nasaberoni nasyo gukora bono nkamwa ngarekero ngitenete gasi yiga ninga kande byamonekera ati kuna ju NSS kubwa monongo tengambo yamonekenya Nyasange ete pawe bibire bwetano 15 bibireka obosemia bwe myake menge nigo bogenderete komoa amatunda amaya asoko genderera kogokera obobundi bubwagachi ekirenko ikapaka na kora chinyombe cyo gusindira maraba atari gutumia simiti kero kenda abantu batangiye kubagwera abanchini ko bari America basomete ngo agachi bari kikorogo cyeyeri abantu bakwereme lakini ndo chinyombe na agachire ase myake na asekorosi nanye ko nyombe yetire umuntu gusi yagwera umuntu nonyerabo ense munaya igani gakwerera obuya uri aroro ase chinyombe chiga chekerero cyo gutumeka liroba kurengania ne chinyombe chichinde kero nkorigere enyombe nona ya matobori kwagacha matobori kwikugura matobori esimiti no muchanga nebinte binge bitagete kibesa nabo yego ne kindi giye kiga kugora nebisigisa lero mate kimashishi gochweri ne kibesa misumali ne kibesa noro rugiyo ramo rukare gose sini 200 kiniga maraba nturi kugora misumari nturi kugora simiti nturi kugora ega ndonda atabega mbegete iga ngode kibesa neri sakali ko be kusali kunga DBC damproof course nari ngorete siri 900 kede futiere emite emere na 100 shillings iguna chiecho nege ntona ndekera atwale garama ga na mabatioka ne merango itirisa na bintu biri urabeke nyumba njabondo chinga enyombe igere cheapest wetani nonya ne nyumba ya permanent ni yebisigisa komentana yweni go bono babiri bakurwa obosemia na kubolia abantu gwesokia ilio banyale gokora chigasi batabwati bwanchira libonde anene kuchaseke golie keiga egeke getagete chigasi chiabisi bati abana ba mintu bari bantegerete na ba mintu baturigerete ingo muntu okore gasi ya na mahoko kurengana mna undwire taranta ya ninki nanda manyire era ningo pesa de kumubura umuntu mutaka no yokwete lakini yore mawatari mutaka abana bababono bayigerere chinguru ekema de kwegerere chinguru ukotegete bwesibi nanyo to bwati chibese nyagwisibia tiga abana bamura bali bagotara batabwati gasi batiye kwegerere chinguru asi bono teyo onko ni kale cyaba muri bali barengi ko batabwati gasi bacha monenchi tubwata namo tokora magendera asinge cyo konya gusirane kiera rero nono bagosoma wike university lakini gasi ko bole nabo muntu agotara pare yabita moko muko motencho kore gasi yote ngani muno bochafu lakini asende nabondo chenga wetere gasi yega na bamitori na barabuga yiga tuakore na barabuga gasi myake menge lakini taito kubani kale chinga obale mambo bwa sida Giko reporteri getaseni kia onambe ya mobwanchite kia Ndizi TV kuruye kenyoro kia raganga kutoka imeye wodi ya Bugusere bunge ya Kitutu chache South Imeye County ya Kisii litera nenkoro kwa Dipon Asanya